Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Amalia Dudianti. Saya mahasiswa profesi nurse. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif pada klien saya. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Pagi. Perkenalkan, saya perawat Amalia Dudianti. Saya yang jaga hari ini Pak, dari pukul 8 sampai jam 2 siang nanti. Sebelumnya ada yang Bapak keluhkan? Saya itu mengeluh batuk berlahap. Terus susah dikeluarkan ya Pak? Ya susah. Oh, Bapak mau nggak saya ajarkan cara batuk efektif supaya dahaknya bisa untuk dikeluarkan? Boleh? Oh ya. Ya. Jadi Bapak, tujuan batuk efektif ini adalah untuk mengeluarkan sputum Bapak, dan yang kedua itu untuk mengurangi sesak Bapak. Baiklah, kalau Bapak bersedia, saya akan mempersiapkan alatnya terlebih dahulu. Ya. Sedia ya? Ya. Sebelumnya benar dengan Bapak Jamal. Ya. Umur berapa Pak? Bisa disebutkan? 27 tahun. Alamat? Alamat Fatmajaya. Pak Majaya, betul Pak ya? Ya. Baiklah, saya permisi dulu ya Pak. Ya. Adapun persiapan alat untuk penelaksanaan batuk efektif yang terdiri dari siapkan gelas putumnya, yang kedua siapkan air hangat, yang ketiga siapkan tisu untuk membersihkan sisa sputumnya, siapkan bengkok, siapkan handuk, dan siapkan juga perlak. Perawat mencuci tangan terlebih dahulu 6 langkah. Mendekatkan alat ke dekat pasien. Bapak, kita akan melakukan prosedur batuk efektif kan? Nah, ada baiknya posisinya Bapak duduk. Bapak, saya bantu ya duduk ya. Oke. Sudah nyaman ya posisi ini? Ya. Oke, saya pasang handuk dulu ya Pak di sini Bapak. Terus kita pasang handuk di dada Bapak ya. Ya. Apa ya? Oke, tangannya dikeluarkan Pak. Oke, tangan satunya di sebelah Pak, di sini. Yang satunya di perut. Oke. Kita minum air hangat dulu ya Pak, biar encer ininya dahnya. Udah ya. Ya. Bapak, saya contohkan dulu ya caranya. Ya. Jadi yang pertama itu tangannya diletak, tangan kanan di sini, tangan kiri di perut. Ya. Kita nafas dalam dulu sebanyak 2 kali, dan yang ketiga kalinya itu dibatukan. Jadi contohnya seperti ini. Tarik nafas dari hidung, tahan sebanyak 3 detik, keluarkan, hembuskan dari mulut perlahan ya. Jadi seperti ini. 1 kali lagi. Sekali lagi kita batukan ya. 1, 2, 3, batukan. Bagaimana Bapak? Mengerti? Nanti. Oke, posisinya tangannya. Maaf ya. Oke, kita tarik nafas dalam Bapak. Tahan. Keluarkan dari mulut perlahan. Ya, sekali lagi Bapak. Tarik nafas. Tahan. Keluarkan dari mulut. Ya. Tarik nafas lagi Bapak. Tahan. 1, 2, 3. Batukan. Oke, bagus sekali Bapak. Ya Pak, kita bersihkan dulu di bekas putumnya tadi ya. Minum ya Pak ya. Minum lagi ya hangatnya. Terima kasih Bapak. Sudah ya. Sudah keluar tadi dahnya ya. Kembali ke posisi semula Pak. Nanti ya, kita bereskan dulu. Bagaimana perasaannya Pak tadi setelah kita batukan? Dahaknya sudah mendingan. Udah mendingan ya? Ya. Nah, jadi cara tersebut bisa Bapak lakukan. Tidak mesti dengan suster, Bapak bisa lakukan sendiri. Nah, saat dahaknya susah dikeluarkan, bisa lakukan dengan cara tadi untuk mengurangi dahak yang Bapak rasakan. Bagaimana? Ya.
panggil saya ya, atau bisa telepon kami di ruang nurse station ya. Baiklah, terima kasih Bapak, sangat bagus sekali tadi kerjasamanya. Saya permisi, Assalamualaikum. Baiklah, itu tadi pelaksanaan batuk efektif. Apabila ada yang salah, saya mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.